Nom jodi video ko bonaila émna lugela, nom jodi cinema ko bonaila émna lugela, nok jibon dém jodi sekai bí use pé émna médung ba poisa dém nom use pé émna médungmílo, no jodi ayon no sap, na ayon dhoribo pare no. Ha? No jodi no édémpé sekai use pé émna médungmílo no police ém lubisuto. To hello Mising réngam, appíng kumpasung siloké ngok anu video sopé, odokké kumríksung nolu takam Mising réngam, odokké silo ngolu akula koda sé video sok part 2 dém ngolu bohum. Oh my God. Mane sé video sém kané kisuman tanié leke tanié dung. Karon kapila leke tanié émna ngo kapila lukol gídung no sé video sém, mane video dém sompurno kamapé mane mask suda hal bal émna likhi letak. To eku nai. Comment to hal bal bahut ahiboi. To eku nai, pasta anguli to eke nohoi. So, émpila sé video sém ngo okaida part 2 dém ngo silo kapé luyékun odokké kapé moyé. Ngo supak, nolu médupé ngo supak momi kalé ngo agomém lukol gídung émna. Ngo supak momi masing agomém luma, réka masing luma. Édé poisa dé luma. So, émyé ngolu sé video sém agotolo bajjo kharek polai. Odokké ngolu. Let's go. Ngo ekdom mane pura ngo ajjoko gíngka mane kapénam to yuma yumapé ekdom ai cinema, cinema, cinema mane ekdom danger Pushpa bau. Guys, nolu Pushpa bau dém kamílo ma kosom lubidung guys, nolu ekdom kalen dokké kangat do dokké mane yesi tai na nomo ko pama ekdom édémpé danger ang abu lang gulio Pushpa jongal ko kamílo nolu. Ei, adi bong. Rabba, rabba khatega. So, édémpé mandak. So, émyémílo guys, siloké video sém ngolu, bajako ngenman mapé ngolu main topic dopé gala boi. Ngolu are silo gímílo, dulai ngoluk lédulo ba noluk lédulo sém gímin kal kangkítopé. Ajané kokang bulu, ajané ago bulu ba ajané bírang bulu. Mane are silo gíminyémílo baba ngosing gíminyé ba kaiya ngosing gíminyé. Émna ekdom ngolu okkom dana. Yes. Ei, yelo are gelo bunda lendak. Sumyo lendak, meyong lendak, émna ngolu omang ngolu lusul lusuka gído, are sipé, omang ngolu édémpé yatsugal gído. So, édémpé ikang. Édémpé ka réka ka, ki asile, réka poisa dé momi ma édémpé lusuk lukto. To guys, ngolu dolulo jodi édíla sekai bí dopsoto ba sekai bí momori mosuto émyémílo ngolu sekom sokop dona, ngolu gaonburam sokop do, aru ngolu police lo case binam ba ngolu bisar monam. Ba ngolukké president secretary émna ngolukké dolulo dudak édém bulum. So, édém méla ngo sé agom sém ludung, short form pé nolum lubikol gídung. To, momi bí jodi aiga video dém tongo sumapé ba YouTuber video dém ba YouTuber aru kuru dém mane purna taddak do édém bulu doying kuru dém lubi sumapé. Bí momi bí sémpé lubi sulada je ba sémpé, ngolukké Mising cinema industry do ngolukké president secretary émna godung. So, édé president secretary kuru dém lubi sulada gai. So, kapé lubi sulada gai émyémílo ngolukké, ngom édémpé na réka ké gan ko ngom mopom na idung. Je ngok édémpé réka gan na édémpé video mopom na idak do édém bík édé poisa tani dé ngom édémpé ngom use koribo bisarise ba ngom édémpé en ten émna ngom ludak. So, émyémílo kapípé mílo iyen émna ngolu bí jodi police ém ba bí édé ngoluk Mising industry, cinema industry lok tani kuru dém jodi édémpé lubi sunam kamílo. Mane, case dé Jai Shri Ram bipé. Yes. So guys, supak nolu agom akko mangkal kato. Supak ngolu social media lo appíngké agom tatla dung aru appíngké agom kindan sé case sok loi. So supak ngolu guys, ngo jodi supak Sarvesh ké agom akko ko lubipé nolum. Ngo jodi sé YouTube sok video monam sém, sekai ngom Mising ma sé sekai ngom YouTube lo no video moyok, no YouTube lo tani ém kap buala no YouTube lo bona video mona ko nama no édém kinma. Émna ngom jodi supak Mising omar so ngom jodi sekai bí lutum na kamílo ngo supak ngo kap ngo momang émna ngom sekai moyok émna ngom sekai sin lutum nam. Karon ngo YouTube do jodi ngo aiman video bimílo YouTube do pak dile ye. Ngo Mising réngam sé sekai sin lutum namai. So édém pida guys. So édém pina agom pida. So émyémílo supak édé poisa dém video dém bonai émna kap lupé. Nom jodi video ko bonaila émna lugela, nom jodi cinema ko bonaila émna lugela, nok jibon dém jodi sekai bí use pé émna médung ba poisa dém nom use pé émna médungmílo, no jodi ayon no sap, na ayon dhoribo pare no. Ha? No jodi no édémpé sekai use pé émna médungmílo no police ém lubisuto. Ngom édémpé lugela édémpé idung bí. Ba ngolukké Mising industry cinema lokké ngolukké president secretary émna godung. President secretary émna godung lubisuto. Ha? Baba Doley kai bulum lubisuto. Firoz Pegu bulum lubisuto, Sarbeswar bulum lubisuto. So, kon appíng ngoluk Mising omar so ngoluk appíng dung president secretary émna. So, édémpé lubisupénama émna édé video dém lukana. So, momi bí, Babul bí purna tadung, Babul kodo sin lubisudung ngom édémpé Gasum ké sibe sikana ngom ludak. Dumsumi kona YouTube channel lo sin tadung bí odo sin lubisudung ngom Gasum ké sibe sikana ngom ludak. Pangkodo lubisudung, Pangkodo lubisudung. Bík loi supak aku édém pita aima aima kore kodém bulum si lalendung. Yes. Édém bidak do ngoluk gute Mising industry cinema sokké ngoluk gute ngoluk Mising cinema ngém aike Mising tanié kasukuma biyé, aike Mising tanié mabokuma biyé. So édém mala guys, séko sin bhul bujiyoka, ngok jodi sé agom sé bhul langmílo nolu sin, so édémpé mala ngo guys, édé agom dém luka. So ngolukké Mising omé so jat jatpé ager gerna dung. Ngolukké tíka ager gerla kisumane régam agerém gerdung. So kisumane YouTube video bonaila régam agerém gerdung. So kisumane jikunu até até mogela régam agerém gerdung. Kisumane arík ísíng ké igela sin régam agerém gerradung. So émyémílo tíka ager gerna dé sékka omé bírmangko kabola émílo tíka ager gerradung. So sékka ké émílo bírmangko kabola émílo YouTube video bonaila dung. So ayon dém guys nolu sin ajjoko méngkal kangkíto. Ngok lukam sé baru kabodangé kaboma, nolu motamot dém sé baru comment bo atkal kangkíto. Odokké. So édémpé momílo tu ngoluk Mising régam so régam légang ager gernai kamaye. Ha? Cinema ngko moyémílo je sékai bírmé omangko kabola cinema ngko modak, YouTube video ngko bonaiyémílo je sékai bírmangko kabola YouTube video bonaidak. Édémpé nohoi guys. Appíngé méngkal kangkítok agom sé kabidak ji. Rekha bí jodi momimé cinema ngko mola video ngko bonaila émna momimé gogela jodi Rekha bí video dém momotomang. Jodi producer bí use pamna madaga mílo, bí police lo case ko bitok, ha? No ngolukké Mising, nokké si Mising industry cinema jogot lo si ngolukké no ngolukké gasum tanié dung. President secretary émna dung, aru dolung TMPK émna dung. So édém bulum lubisutok. Je ngom Rekha bí cinema ngko bonaila émgela, je ngom producer do kéba relation o dupa émdak. So kami mílaiyén. Ngo odok logang nolum ngo complain bidung. Jate silo ngom silo sémpé bí use pamna madu. Ha? Yampo bí sékai bírmé omangém sim use ye. Sékai bírmé omangém sim édémpé manye. Hoitu agor pora bí kori ahise sage. Hoitu agor pora bí sémpé amiké bírmé omang logolo relation o dunggela bí cinema mol gídupa. So lulamang sémpin tani kídídém ngolu Mising omé sokko lapak panam émna bí complain ko bitok. Supak ngolu Rekha ké producer dém ngolu oko hisab ko ké supak bím lapak yén. Aru cinema ngém bonaiyok, video ngém bonaiyok émna oko hisab ko ké supak luyén. Bí just koros ain noko. Bí just koros mon noko. Video do até até jikunu jugar pati laginam dém, jugar bina koros ain noko. Édém supak momi bí pak mola dagai. Momi bí jate ngoluk YouTube video kídí dém tonggo mapé, lugo mapé, pangko dé lubisugo mapé. Bí case bila dagai ba ngolukké Mising industry lo ngolukké president secretary émnam kídídém lubisula dagai jate ngom sémpé mandung. Hoitu bí agor pora kori ahise sage sé tani kídí sém lapak panam ba. Mising omé so supak sémpin tani dumílo aimaye. Okay. Supak guys nolu madupa sé ngo video sém kanggela. Ngo Rekha mé support la ngo sé agom sém lulu. Are supak Rekha sékon? Rekha sékon ngolu kangkunam légang. Rekha bí sékon édém ngolu kinkunam légang Rekha ké ajjo video ajjo ko kapolai. Édém kanggela pa ngolu aku lakoda. Pak émdopé dangga kunam agom dém lulapé. Odokké kumdan na ludung appíng like bite, subscribe bite, silokké video sém kapé kato ji comment bite. Okay, comment dém guys, aiyopé silo video sém kap, ngok édé akon video no aima aimapé anné tani kídídé. Sé video so kapé ailiyekun, okkom na aiyekun jodi ngok agom sé nolu arodok tatto bomílo, ngok video sém no comment dém pura kap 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 na atbon lagi. So, émyémílo guys, Rekha bí sékon supak ngolu ajjoko kinkunam légang, Rekha ké ajjoko video ajjoko kapola. Supak guys, nolu video ngém kato, Rekha ké video ngém, nolu video ngém, Rekha video ka modak ji, Rekha ké video ngém kabidak ji. So, émyémílo séna Rekha dé. Odokké Rekha ké, so, jodi sé video sém Rekha bí kadung kumílo, ngo Rekha mé agom ako ko lupé, ngokké cinema ngako mopanam dung. Cinema do ngok népé, direct pé ngom koné ngako maga bite bím direct main actress pé bonai dim. Odokké, édém mane bíkké koné dokké ngok krosa pati okkom sin lagi kema ngom direct pé koné dém ngokké bimílo hoi gol. So odokké guys, silokké video sém soklo ngo omapé émna médubong, odokké video sém kapé kapé kato ji appíngé like bite, comment bite, and subscribe bite. Odokké share iktok, guys, agom sém appíngé kinna dopé. Odokké lékon video do nolu ríksuyeku, odokké appíng Mising régam lékopé ríksuyeku, Mising régam huroi.